Shalom à tous, shalom à toutes, je suis le chantre Roger Assis. Je fais cette vidéo pour vous inviter le 21 février 2026 au Palais de la Culture au concert de notre maman Léontine Bécla. J'espère que tu as déjà pris ton ticket. Hein. Venez, on va louer le Seigneur, on va célébrer le Seigneur ce jour-là. C'est au Palais de la Culture à partir de 16h. J'invite toute la population de Côte d'Ivoire. Amengamu, amu asɔnulɔ, amu sema, amu asɔnu kplɔkplɔkplɔ ŋgɔ yɛ, ame fila yi mɔ si kɛ sira kun basa. Février, anglo ya wunɔ ke ba blanc ni kun. Amu ɔnɛ ko sɔn ye ma mi bo kɛ sira kun basa. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Kɔ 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 wawle nvle kplɔ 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 nyamanuwo mi nanamu mi simu mi nimu mi niablamu nyame kplɔkplɔ melike Jésus Christ duma yi nu na ande ŋdefɛ ominua ŋdefɛ yɛlɛ kɛ ame niabla ŋe dzame nyunu ya ame wo amanu ma ŋe dzame nyunu ya eflɛ kɛ la vertu de la savane ye ŋdefɛ ŋa mɔwo la vertu de la savane nua yɛlɛ kɛ beni yɛlɛ kɛ eni ama bla ame wa ame anu ma ame anu ma siasia ame ni mɔsɔn kɛ chantre Léontine Bekla mɔto gbe nua ni nyo fɛ kɛ awɛ ma zoe eni ama kan ayi masi le 21 février eni ama sukɔ palais de la culture ɔfata kɛ wawle bakunsa ɔkɛ yawo ame si kɛ wawle eklo ŋu wawle klo ni ama engba maimasi ebo enu tɔ le ke ngesa na ewɔ ekɔ sɔn eni abla kan ibo ma ma eni abla iwumie Jésus Christ duma inu na be kplɔkplɔkplɔkplɔ ŋa mɔ be wo bo me bo ablo tio lika.